Информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Социалон ахсджиаг объектты арӕзтады къуылымпыдзинӕдтӕ, ӕнӕзакъон бырондӕттӕ, фӕндӕгты цалцӕджы уавӕр. Ацы ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл ныхас цыд ӕрвылкъуырион аппаратон ӕмбырды. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы фӕцыдис, иумӕ кӕй цагътам ме мбӕлттимӕ, мӕ ахуыргӕнджытӕ мӕ разы кӕй уыдысты. Арф хъуыдыимӕ зарджытӕ, алы адӕмыхӕттыты музыкӕ. Ӕрыдоны сывӕллӕтты сфӕлдыстады скъолайы ацыд ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджыты иумӕйаг концерт. Мадзал цымыдисаг рауад ӕви нӕ, уый базыдтам. Нӕ зӕрдӕ уӕддӕр дарӕм, нӕ ныфс дӕр дарӕм. Нӕ скъола чи у, нӕ хъӕбысӕйхӕцты скъола Ирыстоны дӕр, стӕй Уӕрӕсейы дӕр, уый дунейы ӕппӕты хуыздӕр скъола у. Ӕмӕ уымӕй нӕ ныфс дарӕм. Хъӕбысхӕсты дунейы ххӕстгӕнӕг комитет снысан кодта уӕрӕсейаг ӕмӕ белорусаг спортсменты ӕппӕтдунеон ерыстӕм бауадзын. Уыимӕ разӕнгард сты ӕви нӕ, уый тыххӕй сӕрмагонд ӕрмӕг нӕ программӕйы. Вахтанговы номыл театры директор Кирилл Крок курдиатимӕ фӕсидт регионы разамонӕг Сергей Меняйломӕ. Ракуырдта, цӕмӕй зындгонд режиссеры хӕдзар цы уынгыл ис, уымӕн йӕ иу хайӕн Вахтанговы ном радтой. Афтӕ йӕ ном хӕсдзӕн куыд музей, афтӕ цы уынгыл ис, уый дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой хицауады ӕрвылкъуырион аппаратон ӕмбырды рӕстӕг. Сӕргълӕууӕг хъуыды банымадта растыл, загъта, цӕмӕй фарста къамисы размӕ хаст ӕрцӕуа ӕмӕ саразой байхъуыст. Хицауады уӕнгтӕ ма дзырдтой Дзӕуджыхъӕумӕ районты сыгъдӕгдзинадыл. Регионы разамонӕг куыд загъта, афтӕмӕй афӕдзы райдианӕй ӕнӕзакъон бырондӕтты тыххӕй райста 85 хъасты. Ныртӕккӕ Беслӕны ӕмӕ Мӕздӕджы ивынц фӕндӕгты уӕлцъар. Уыцы хъуыддаджы дӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ис. Сӕргълӕууӕг разы нӕу, къӕвдабон куыстытӕ кӕй нӕ бауромынц, уымӕй. Наш подрядчик. Наш подрядчик. Ну и призовите его к порядку, этого подрядчика. И научите его работать. Какая температура асфальта должна быть перед укладкой, Тариэл Тазарович? Не выше 160 градусов. Не понял. От 140 до 160 градусов. Ну. Так вот, во время дождя она такая температура будет или нет, Тариэл Тазарович? Нет, конечно. Ну так наведите порядок, спросите с подрядчика, заставьте его переделать. Цӕгат Ирыстоны Уӕлахизы бон ацӕудзӕн ӕфсӕддон парадтӕ Дзӕуджыхъӕумӕ Мӕздӕджы. Сараздзысты акци «Бакӕс сӕ цӕсгӕмттӕм». Республикӕйы алы рӕтты ацӕудзӕн ӕнӕмӕлгӕ полк дӕр. Фарӕстӕм маймӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл дзырдтой сӕрмагонд комитеты ӕмбырды. Амыдта йӕ Сергей Меняйло. Планы республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ кадджын фембӕлд, бӕрӕгбоны салют, ӕфсӕддон намысы бынӕттыл мотоциклтӕ ӕмӕ хӕдтулгӕтыл дугъ, акцитӕ Георгийы номыл лент ӕмӕ мысӕн дыргъдон. Лӕгдзинады урок, спартакиадӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Сергей Меняйло бабар кодта ӕппӕт мадзӕлттӕ саразыныл бацархайын рагацау. Уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы фӕсивӕды ӕфсӕддон-патриотон хъомыладмӕ, скъолаты саразын уроктӕ ветеранты совет ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты архайдимӕ. Скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ фембӕлдысты Уӕлахизы боны рӕстӕг сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕй республикӕйы чи уа, уыдонимӕ. Дзӕуджыхъӕуы цы парад уа, уым бацархайдзысты Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады ӕмӕ ӕндӕр ведомствоты минӕвӕрттӕ, механизацигонд колоннӕты техникӕйы дыууын ӕртӕ иуӕджы. Сӕргълӕууӕг куыд загъта, афтӕмӕй парады бацархайын сӕ бон у Суворовы номыл училищейы ахуыргӕнинӕгтӕн, ӕрыгон армионтӕн, кадеттӕн. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕндзысты культурӕйы министрад ӕмӕ районты администрацитӕ. Авд ног хӕдзары Елхоты райстой куыстуат Дегуста-йы кусджытӕ. Цӕрӕнуӕтты фӕзуат у алыгъуызон. Сӕ иуты ис бирӕсывӕллонджын бинонты фаг бынат дӕр. Бинонты бабӕрӕг кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Бынаты регионы разамонӕг ныхас кодта кооперативы райрӕзтыл дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Фыццаг уал къӕсӕрӕй бакъахдзӕф кодта хӕдзары хицау. Республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн ӕвдисы агъуыстытӕ ӕмӕ йӕ ног уавӕртӕ. Цӕрӕнуат у цалцӕггонд, ис дзы электрон тых, газ, дон. Ӕрмӕст ма дзы хъӕуы дзаума баласын. Хӕдзары ис сывӕллӕттӕ. Сергей Меняйло сӕ бафарста, ног хӕдзар сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕви нӕ, уымӕй. Алкӕмӕн дӕр ӕвӕстиатӕй равзарын кодта йӕхицӕн агъуыст. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Дӕ комнатӕ Нӕма равзӕрстай дӕхӕдӕг? Равзарай. Науӕд ма мӕм папа, науӕд ма мӕм папа зӕгъдзысты, уый дын нӕ дӕттӕм. Мӕ сурӕй равзар. Авног хӕдзары Елхоты райстой куыстуат Дегустайы кусджытӕ. Цӕрӕнуӕтты фӕзуат у алыхуызон. Сӕ иуты ис бирӕсывӕллонджын бинонты фаг бынат дӕр. Хӕдзары цур ис зӕххы хай. Ацы ӕххуыс чи райста, уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр сӕ цард бирӕ фенцондӕр уыдзӕн. Всем огромное спасибо, конечно. Дом на самом деле был необходим. Условия хорошие для нас создали. Посмотрели, все нравится, все устраивает. То есть все было сделано на высшем уровне. Хӕдзӕрттӕ самадтой хъӕуты территориты цӕрӕнуӕтты арӕзтады райрӕзт ӕмӕ хӕдзӕртты хӕрзвадат уавӕрты аразыны федералон проектмӕ гӕсгӕ. Тагъд рӕстӕджы сын сӕ алыварс саив кӕндзысты, сӕвӕрдзысты дзы асфальт ӕмӕ сын ӕмхуызон ӕмбондтӕ сараздзысты. Условия 5 лет работы и потом выкуп по остаточной стоимости. И мы эту программу будем продолжать. Вот мы на следующий год уже заявляются еще две компании для своих сотрудников. Вот. Сейчас самое главное найти землю для того, чтобы это сделать. А вот мы договорились с руководителем компании Дегуста, да, что и дальше по возможности, конечно, инвестора будем продолжать. Уый фӕстӕ Сергей Меняйло куыстуатӕн йӕхи дӕр бабӕрӕг кодта. Бынаты сарӕзтой ӕмбырд. Ныхас цыд кооперативы райрӕзтыл. Ам дыргъдӕттӕй уӕлдай ис фосдарыны куыст кӕнӕн. Кӕнынц хъӕууонхӕдзарадон зайӕгойты куыст. Ис дзы хоры культурӕтӕ, сӕнӕфсир. Фӕндтӕ дӕр сӕм бирӕ ис. Ныртӕккӕ кооператив йӕ архайдмӕ хӕссы ног технологитӕ. Дзӕзойты Фатимӕ, Томайты Аланы, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Адӕймаджы лӕмӕгъ иммунитеты тыххӕй вирус кӕмӕ рабӕрӕг, уыдоны нымӕц ацы аз фыццаг кварталы фӕкъаддӕр дыууӕ хатты фароны уыцы ӕмгъуыдимӕ абаргӕйӕ. Цӕгат Ирыстоны нӕ бахауд бӕстӕйы 30 субъекты хсӕнмӕ низимӕ баст бӕрӕггӕнӕн нормӕйӕ уӕлдӕр кӕм у. Адӕймаджы лӕмӕгъ иммунитеты вирусимӕ ӕмӕ ӕндӕр инфекцион низтимӕ профилактикӕмӕ тохы республикон центр ӕппынӕдзух информацион кампани архайы ахуырадон уагдӕтты. Специалисттӕ ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Снысан кодтой бынаты ивгӕ къордтӕ барвӕндон ӕмӕ сусӕг консультацитӕн. Уыимӕ ма лӕвар медицинон иртӕстытӕ ацӕуынӕн низ раиртасыны фӕдыл. Национ телеуынад Осетия Ирыстон ис фылдӕр аудиторитыл чи ӕххӕссы регионты уыцы 10 каналы хсӕн. Ахӕм ӕнтыстджын бӕрӕггӕнӕн къухы бафтыд дӕсны кусджыты къорд ӕмӕ телеуынынадмӕ ӕнувыд кӕсджыты руаджы. Ныр фондз азы дӕргъы ӕрвылбон мах размӕ хӕссӕм цымыдисаг, ахсджиаг, хъӕугӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг цаутӕ. Дарддӕр нӕм иу ӕнхъӕлмӕ кӕсы ноджы егъаудӕр проекттӕ. Телекомпания сети «Аристон» в декабре прошлого года отметила свой пятилетний юбилей. И попадание в рейтинг 20 региональных телеканалов по доле телесмотрения, конечно, для нас очень важная оценка нашей работы. Тем более, что оказались мы там по соседству с такими крупными телекомпаниями, которые работают уже не одно десятилетие, как «Губерния» из Хабаровска или 12-й телеканал из Омска. В этот рейтинг попали несколько телекомпаний из небольших национальных регионов России. Мне кажется, это подтверждает стремление жителей России сохранять некую самоидентичность национальную. И в этом плане телекомпания сети «Аристон» очень большое внимание уделяет программам на осетинском языке. И, конечно, хочется сказать отдельное спасибо нашим телезрителям за то, что вы выбираете телекомпанию сети «Аристон». Рухстауыны министр Сергей Кравцовы уынаффӕмӕ гӕсгӕ бӕстӕйы райдыдта акци «Мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг». Архайы дзы Цӕгат Ирыстон дӕр. Республикӕйы ахуырады ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг Габеты Вадим абон бабӕрӕг кодта йӕ къласы фыццаг разамонӕг Минзайты Розӕйы. Сылгоймаг сабитӕн балӕвар кодта йӕ царды фӕндзай фондз азы. Уыдонӕй дыууын фондз фӕкуыста, ӕвзӕр чи хъусы, уыцы сывӕллӕтты скъолайы. Фӕллой кодта Сырхдыгур ӕмӕ Цыколайы дӕр. Мадӕлон ӕвзаг амыдта райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕн. Минзайты Роза у фӕллойы ветеран ӕмӕ адӕмон ахуырады иттӕгдзау. Я была довольна своим выбором, что училась на учителя и Работала учительницей долгие годы. И фотографии есть, когда я просматриваю э, имена, фамилии, повторяю. Ну, помню своих учеников. Очень знаменательный день, потому что так уж получилось, что много лет я работал за пределами республики и, ну, не удавалось посетить, поговорить, пообщаться со своими учителями. И самое главное, с первой учительницей Розой Георгиевной. Вот сегодня этот день настал. В этом году наш праздник общий педагогов, наставников. Год педагога и наставника объявил президент нашей страны. Мы, конечно, никогда не сможем воздать им должное в том объеме, в котором они в нас вложили вот свою душу, свое сердце, свои знания. Дзӕуджыхъӕуы дыууадӕсӕм хатт ацыд рухстауӕн акци «Тоталон диктант». Диктант ныффыссыны фӕстӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртасӕнты институтмӕ ӕрбацыд 200 адӕймагӕй фылдӕр. Скъоладзаутӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ уырыссаг ӕвзагӕй сбӕрӕг кӕнын кӕй фӕндыд, уыдон. Ацы аз дард хурыскӕсӕны иртасӕг Владимир Арсеньевы тыххӕй текст ныффыста журналист Владивостокӕй Василий Авченко. Текст бакаст филологон наукӕты доктор, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты уырыссаг ӕвзаджы кафедрӕйы профессор Борис Кунавин. Къамисы сӕрдар, иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны федералон эксперт Газайты Тамара. Акци, акцийы ӕппӕты хистӕр архайӕг сси 91-аздзыд Роальд Каупуш. Я обязательно допущу много ошибок. Тут такой момент. Если тексты пишу я, а я пишу небольшие рассказы для своей правнучки во Франции, чтобы она не забывала язык, то у меня ошибок практически не находят. Но когда я читаю, слушаю чужой текст, я обязательно делаю ошибки, в основном, как правило, только пунктуационные, потому что я не слышу интонации автора. А у меня слуховая грамотность. Республикӕйы ацыд ӕнӕхицау куыйты стерилизаци. Бынӕттон бархионты фарсмӕ балӕудысты Новосибирскы специалисттӕ. Ӕртӕ боны дӕргъы хирургтӕ скодтой 200 операцийӕ фылдӕр. Сӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ нӕ бавгъау кодтой бынӕттон специалисттӕн. Ацы уаты цыппӕркъахыг хӕлӕртты стерилизаци цӕудзӕн суанг изӕрмӕ. Новосибирскы бархионтӕ ӕртӕ бонмӕ скӕндзысты 205 операцийы. Уый сӕм рагӕй нал кӕсы зын куыст. Бӕстӕйы иннӕ регионтимӕ ӕмгуыст ӕмӕ 10 азы ацы къабазы архайды хатдзӕг фӕлтӕрддзинад. Уже 2 года ездим по регионам, масштабируем свой опыт. То есть нам важно передать свой опыт волонтерам местным, что это несложно, что это возможно организовать и нужно своими силами, ну, чтобы время не уходило зря. Бархионты сӕйраг нысан ацы операци фылдӕр цӕрӕгойтӕн скӕнын, се хсӕн сырддоны цы куыйтӕ ис ӕмӕ зӕрдӕхӕлар адӕм кӕй фӕхӕццӕ кӕнынц, уыдон. Ӕмткӕй райсгӕйӕ республикӕйӕн ацы ӕххуыс хъомысджын рауайдзӕн. Мадзаларазджытӕ ууыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавынц. Дарддӕр дӕр цӕрджытимӕ иумӕ ӕмархайд кӕндзысты. Эти собаки оказались на улице не просто так, они выкинуты. У нас очень много животных просто выкидывают, породистых животных, которые просто поиграют щеночком и выбросят на улицу. Вот. И поэтому и мы ведем работу. Ныртӕккӕ сырддоны ис 190 куыдзы. Ветеринартӕ сӕ алкӕмӕн дӕр хъуамӕ скӕной операци стерилизацийы фӕдыл. Фӕлӕ ам бынаты кусы ӕрмӕст дыууӕ дохтыры. Ӕнӕхӕдзар куыйтӕ уыйбӕрц сты, ӕмӕ сыл специалисттӕ не ххӕссынц. Бархионтӕ сӕ ӕппынӕдзух ӕххуыс кӕнынц, фӕлӕ арӕх уый дӕр фаг нӕ вӕййы. Наши ветеринарные врачи тоже уже как бы руку набили на этом. Где-то в день, в среднем, мы где-то 5-6 собак стерилизуем. Дальше, значит, уже мы их биркуем. Если все нормально, швы зажили, все, мы, согласно закона федерального, мы их обязаны выпустить в прежнее место обитания. Мы вот таким образом работаем. Новосибирскы бархионтӕ ма ардӕм ссӕуынвӕнд кӕнынц фидӕны аз. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кӕд сӕ размӕвӕрд хӕстӕ сӕххӕст кӕной, уӕд Цӕгат Ирыстоны ӕнӕхицау куыйтимӕ баст фарста хӕстӕгдӕр рӕстӕг иуварсгонд ӕрцӕудзӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Дзгойты Алинӕ, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Эстрадон классикон зарджытӕ ӕмӕ алыгъуызон адӕмыхӕттыты музыкӕ. Ӕрыдоны сывӕллӕтты сфӕлдыстады скъолайы ацыд ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджыты иумӕйаг концерт. Равдыст коллективӕн уыд фыццаг сӕ ног бӕстыхайы. Адӕмон къордтӕ ӕмӕ ирон инструментты оркестртӕ, хъазахъхъаг хор, фӕндырдзӕгъдджытӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр цымыдисаг ӕмӕ ирд номыртӕ. Мадзалмӕ бацархайдтой республикӕйы культурӕйы министрад ӕмӕ районы администрацийы минӕвӕрттӕ, зындгонд артисттӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ. Концертон программӕйӕн уазджытӕ скодтой стыр аргъ. Фӕнысан ма кӕндзысты, сфӕлдыстадон уагдоны кӕй ахуыр кӕны 200 сабийӕ фылдӕр. Хӕст концертмӕ нӕхи тынг бирӕ цӕттӕ кодтам. Ӕмӕ цӕгъдгӕ фӕкӕнын далафӕндырыл ахуыр кӕнын фыццӕгӕм къласы дӕн. Далафӕндырыл ахуыр кӕнын, уадындзыл, балалайкӕйыл, уырыссаг балалайкӕйыл. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы фӕцыдис, иумӕ кӕй цагътам ме мбӕлттимӕ, мӕ ахуыргӕнджытӕ мӕ разы кӕй уыдысты. Сывӕллон йӕ ахуыргӕнӕджы фарсмӕ куы рабада сценӕйы, уӕд уый у стыр ныфс, стӕй стыр кад мӕ ахуыргӕнӕгимӕ цӕгъдын. Сывӕллон тырндзӕн хуыздӕрмӕ, фылдӕр базонынмӕ. Ивгъуыд къуыри куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй хъӕбысхӕсты дунеон иугонды ӕххӕстгӕнӕн комитет уӕрӕсейагмӕ белорусаг богӕлтты ӕппӕтадӕмон ерысты архайын бауагъта ӕрмӕст Олимпиаг комитеты сӕрмагонд амындзинӕдтӕ хынцгӕйӕ. Спортсментӕ егъау чемпионаты афӕдзӕй фылдӕр нӕ уыдысты. Уый фӕдыл ацы хъусынгӕнинагмӕ ӕппӕтӕй тынгдӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты. Тагъд райдайдзӕн Европӕйы чемпионат. Нӕ фӕсивӕд ӕм сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц ӕмӕ дзы чи бацархайдзӕн, уый тыххӕй радзурдзӕн ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Хъӕбысхӕсты академийы сӕйраг залы дӕсгай богӕлттӕ, хистӕр кары спортсментӕ ӕмӕ юниортӕ. Райсомы тренировкӕйы рӕстӕг архайын фылдӕр хъӕуы. Хъӕбысӕй хӕцгӕйӕ цы амӕлттӕй пайдагонд цӕуы, уымӕ та бӕстон цӕстдард ис паддзахадон тренер Тедеты Маликы рдыгӕй. Ӕппӕтадӕмон ерысты нӕ богӕлттӕ нӕ архайдтой афӕдзӕй фылдӕр. Олимпаг комитет сӕ аиуварс кодта. Ныр фӕсивӕдӕн ногӕй фадат фӕзынд егъау аренӕтыл сӕ хъару ӕмӕ арӕхстдзинад равдисынӕн. Цалдӕр боны размӕ дунейы хъӕбысхӕсты иугонды ӕххӕстгӕнӕн комитет рахаста уынаффӕ уӕрӕсейаг ӕмӕ белорусаг спортсменты ӕхсӕнадӕмон турниртӕм бауадзыны тыххӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах иуылдӕр ацы бонмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Нӕ зӕрдӕ кӕддӕриддӕр дардтам, ӕхсызгон хабар кӕй фехъусдзыстӕм, ууыл. Нӕ иугонд командӕ йӕхи цӕттӕ кодта ӕрвылбон ӕмӕ алы спортсмен дӕр бӕллы Парижы Олимпиадӕйы гауызмӕ рахизынмӕ. Европӕйы чемпионаты бацархайын гӕнӕн ис ӕмӕ ма бантыса, фӕлӕ махӕн сӕйрагдӕр у дунейы чемпионат. Уымӕн ӕмӕ Олимпиаг хъӕзтытӕм лицензитӕ уым ис рамбулӕн. Уыцы ерысты та ацы аз ӕппӕтӕй сӕйрагдӕр сты. Тынг зын нын у, иу аз никӕм хӕцыдтӕн мӕ мӕ лӕппутӕ дӕр ӕй зонынц, мах ам алы бон дӕр кусӕм, хуым кӕнӕм мӕ тагъд рӕстӕджы Хуыцауы фӕндӕй нӕ гауызмӕ куыд рацӕуӕм ӕмӕ куыд равдисӕм хъӕбысхӕст, ахӕм тых нын раттӕд Хуыцау. Ерыстӕм нӕ богӕлтты бауагътой ӕрмӕст ӕппӕтадӕмон Олимпаг комитеты сӕрмагонд амынддзинӕдтӕ хынцгӕйӕ. Уыдонӕй иу ӕнӕнационалон тырысайы архайд. Лӕппутӕ иу азмӕ-иу фондз, ӕхсӕз, авд хатт-иу ерыстӕ уыдысты ӕмӕ-иу сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой ӕмӕ сӕ ныфс дӕр уыди уӕлдӕр уый тыххӕй ӕмӕ-иу фӕуӕлахиз сты ӕмӕ иу сӕ ныфс фӕхъӕддыхдӕр и. Ацы хатт та азӕй фылдӕр никуы хӕцыдысты. Мӕ гыццыл зындӕр уыдзӕни ныр Европӕйы ерысты, сты дунейы ерысты дӕр. Фӕлӕ нӕ зӕрдӕ уӕддӕр дарӕм, нӕ ныфс дӕр дарӕм. Нӕ скъола чи у, нӕ хъӕбысӕйхӕсты скъола Ирыстоны дӕр, стӕй Уӕрӕсейы дӕр, уый дунейы ӕппӕты хуыздӕр скъола у. Мӕ уымӕй нӕ ныфс дарӕм. Уӕрӕсейы фӕсивӕдон командӕтӕ фынддӕсӕй ӕвддӕсазон кӕуыл цӕуы, уыдон ӕппӕтадӕмон ерысты архайдзысты ӕнӕ арӕнӕвӕрдтӕй. Хистӕр кары спортсментыл дзургӕйӕ, хъӕбысхӕсты дунеон федерацийы сараздзысты къамис. Уым бакусдзысты ӕппӕт адӕмон олимпиаг комитеты амынддзинӕдтыл ӕмӕ бацархайдзысты иумӕйаг хъуыдымӕ ӕрцӕуыныл. Мах нӕ фӕнд загътам, 17 азы онг спортсменты ерыстӕм бауадздзысты ӕнӕсӕрмагонд домӕнтӕй. Ӕмӕ кӕд нӕ уавӕр кӕронмӕ бӕлвырдгонд нӕма у, уӕддӕр нӕ богӕлттӕн сӕ ныфс фӕтыхджындӕр. Уӕвгӕ сӕ тренировкӕтӕ уромгӕ дӕр никуы бакодтой, фӕлӕ ахӕм дӕргъвӕтин фӕурӕды фӕстӕ олимпаг бӕрзӕндтӕм схизын зын уыдзӕн. Уже рацыди, куыд нӕ хӕцӕм, ӕмӕ Уӕрӕсейы уӕддӕр не то хъуамӕ искуыдӕм цӕуӕм, хӕцӕм иннӕ лӕппутимӕ, иннӕ сгуыхт борецтимӕ. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ, тагъд рӕстӕджы нӕ куы бауадзой, уӕд Лӕппутӕн ӕнцондӕр уыдзӕни, тренертӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕни. Къуырийы фӕстӕ Загребы райдайдзӕн Европӕйы чемпионат уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Нӕ иугонд командӕ уыцы ерысты бацархайдзӕн ӕви нӕ, уый бӕлвырдгонд нӕма у. Фӕлӕ фӕсивӕд сӕ тренировкӕ иу бон дӕр нӕ уадзынц. Нӕ богӕлттӕм ныфс ис, ӕппӕт дунейӕн та сӕ ӕнӕбасӕтгӕ хъару кӕй равдисдзысты. Дзӕдзойты Фатимӕ Цъӕхилты Лидия Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты ӕмӕ социалон хызӕгты. Нӕ ног фембӕлдмӕ.